Good morning cho tono phong kaham nai di ko kuchung ka tam nu zai tong mo tal phong ai siri si nai jang boro asuba sajak nurok tinila ani bolok nai belai ke interest nangjang nai tango hingke ang boro thangoi tong norok nai tong di kaham ke nong nai tam sanai asu ai siri boro thang norok nai nyan musung ne heda guys nai tong di ang tini boro thang nai aso asiri menang mai ko lama kon fan no gya ang tabo ke lama hum tongo norok soyawi ang bai paksa kurungui tong di ang boro thang ya sufung asiri norok no phonogui tong nai ang kaham ke norok ang an logi simi di bai nong no phonong nai boro thang ya hello guys iko tabo ke state like to lawo ni kisa video khai man si mokhang se kaya state like ni power su kom tak thang lai tongo bro thang nai tong di soya oi norok nung nai ai sap sa tong hangke finally tabuk sopai ka tini tamoni sal sasnai nang no pam sande ni sal tini tangoi hingke tini jisi kristo sini bagoi bugra chamani sal abon bagoi sung omno palayu tabuk leri khailai tongo tamke monak man dong no mungsa phurung maya ko pilalang phurungan or kisin charge tongda tamke monak blair karen bukudoi hingke nuklang rokong tini tao bai leri khai tong sala ha tin tao bai sung leri khai lai tong
Boy kena chung mol payasak bini khak sang mawo chini subrai Jisu Kristo bini take mahai khayi chung mol brum gumo tongna bagui kai tolso tini bangi hamari rutun sirinai tabo khe chung berai kha pamsande tabo khe nogo thanglai tonglaio asuk jorano ani video sinai oborok khe to baptist church ni borok hingke tin motha tongo ompi donlekha baisonpara borok hingke oro chini para ni ponchayat borok ni panda mothangna nailaio borok ni dolo khe bango tin mothang mani ba asuk jora no tini bai.